чирде узада піні кӧріп чуртап полбаспыс, тидір зе. Хан Иргенекті хапхан пулғандырарға пірдее пирбеен. Олғаны чіли хуспахтанып, іди сых парыбысхан. Хан Иргені позыппаан, хан позырах атты читектеніп, хара сӱктіг абахыр атха палғабысхан. Адына алтанып, Хан Иргенекті хуҷахтап чӧр сых парыбысхан. Алар іле пара чӧріне парғалығ ах сынға сых килген. Кӧрзе, Алып Мӧке ирен кӱрең адына алтан салған полған, индіре ойлап парадыр хыйғылап. Ырахтаң ӱзі тарығның хорығы. Анда пірее турбах тудып аларзар тіп, арғы сағына сабыл килген ӱзі тарығ. Чарбығын чайхабысхан чазы пудына ханҷыға хан. Урғап ӧс парған кӧп малны арғылап, ӱлет килеҷеткенде пір симіс пині хап парыбысхан. Ахтаң улуғ ах сын пурат тартып, аалның кистінде турған керім сынны кӧре ӱлет парыбысхан ӱзі тарығ. Орта улаға читіп, ахтаң ах сын тузада тартыбысхан, аттаң тӱзіп, хызыр пині хап алып, сілігібіскен, иді терізі пасха чир пар тӱскен. Хара тымар чымахтаң хазан сығар килген, хызыр пинің идін кискілеп, тоғырабызып, хайнадыбысхан ӱзі тарығ. Анаң ибіріліп, хайын аңдарыбысхан, харлап кӱреп ағаҷатхан хан хара суғ сыхчатхан чиріне улуғ турығ чалбах тастарның ӱстӱн чабысхан. Кӧрім хайым аразында ӱзі тарығ ах ит торғыс салған. Улуғ хазаннығ иді хайнап парыбысхан, Хан Миргенге ӱзі тарығ марға хабаңды. Пір улуғ сӧӧктіг ізіг итті ала чӧрініп, хан тигірнің парына саратхан чазыны кӧрем. Хан Миргенні пілектең хап, читектеніп, ӱкӱс салыбысхан улуғ чазыны кӧрем. Улуғ чазы тӱзіре ойлаан ӱзі тарығ, улуғ сӧӧктіг ит чирге тӱскелекке хап парыбысхан. Тохтирға маңнанмаан хыс чахсызы, ибіре ойлап айлан киледір, керім сынға пазох аттап, ідек пазып сығар ойлаан. Харлап ағаҷатхан хан хара суғның сыхчатхан чиріне читіре ойлап киліп, тура тӱскен.